Nee, also elo och nach grad net Maurice, ech mengen, mir zwee kennen eis 20 Joer, mir hunn esou mateneen ze dinn, wéi der net vill heibannen mateneen ze dinn hunn. Ech, ech weess, wat, Nee, mee d'Fro ass awer ech weess, wat, interessant, wann ech en, weess, wat esou en Paschtouer haut muss e Pensum, e Pensum ze erleedegen huet. An ech mengen, dat muss een och duerch an unerkennen, do ass guer keng Diskussioun. An ech mengen och an eiser Idee, déi mir jo maachen, ass jo net fir d'Kierch futti ze maachen, mee mir hu jo och do proposéiert, datt d'Kierch och mar ka finanziell Iwwerliewen. Dofir hu mer déi Idee, dat ass am Fong keng, déi mir erfonnt hunn, mee mir hu se aus Italien iwwerholl. An Italie gëtt et dat, dat ass jo och awer e kathoulescht Land, mat dem Otto per mille, dat heescht, datt den Leit, jiddereen op senger Steiererklärung ukräizt, wou en e gewëssene Millième vu Steiergelder senger Kierch kann zoukomme loossen. Domadden hunn den eenzelne Bierger De Choix, well déi Diskussioun ass jo hei relancéiert ginn, nodeem elo soll mat der musulmenescher Gemeinschaft soll eng Konventioun gemeet ginn, wou vill Leit soen, ech wëll do net hëllefen bezuelen. Duerfir ass se am Fong elo erëm aktuell ginn. A mir soen am Fong an eiser Idee, datt all Bierger, dee Steiere bezilt, datt deen e gewëssenen Deel vu Steieren u seng Kierch kann ofleeën, oder een, dee seet, ech wëll guer näischt mat enger Kierch ze dinn hunn, dee gëtt et dann ebe fir sozialen Zweck of, mee e muss awer Bezuelen. Mee deelt Dir déi Ängschten, déi de Gast Gibéryen elo uschwätzt, datt d'Leit Angscht hunn, déi Diskussioun ass jo entstanen elo duerch déi geplangte Konventioun mat der moslemescher Gemeinschaft, verstitt Der do d'Ängschte vun deene Leit? Ech verstinn, datt ee sech do Suerge mécht, mee ech léise Konflikter domat, datt ech mech informéieren, wien ass deen aneren, virun deem ech dann Angscht hunn. Dat, mengen ech, ass och den Dialog, esou wéi en interreliéis gefouert gëtt. Wéi elo déi Problemer koumen, do hunn ech mer Bicher ugeluecht, ech hu gekuckt, wat ass den Islam? A mir hunn eng Versammlung mam Professer Euler vun der Fakultéit vun Tréier zu Helleng gemaach an der Kierch. Do souzen 120 Leit, déi sech iwwert den Islam informéiert hunn. Dee Mann, deen huet op eng äusserst kompetent Aart a Weis huet deen de Leit erkläert, wat dat ass. An herno hat mer e Patt offréiert an do hu mer geschwat driwwer, Kënnt Der elo méi kloer gesinn? D'Leit gesot, mir gesinn elo e Stéck méi kloer. Et muss ee jo och den Ënnerscheed maachen zwëschent Islam an Islamismus. Dat heescht, a sech ass déi Relioun jo net schlecht, mee d'Deklinéierung vun der Relioun vum Islam, déi ka schonn ausaarten. Awer doduerch, datt ech mech informéieren iwwert eng Relioun, Doduerjer kann ech och Ängschten huelen. Dofir mengen ech, ass dat de falsche Wee ze soen, mir schëdden d'Kand mat der Bidden a mam Waasser aus a mir geheien eis Kultur domadder och e Stéck iwwer Bord. Dann ass et, mengen ech, besser, et geet een dee méi komplizéierte Wee an et léist een et logistesch an och organisatoresch an et seet een, d'Reliounen, déi sinn eben an der Welt, de Fridden hänkt vum Dialog vun de Reliounen of, also musse mer eis och iwwert d'Reliounen informéieren, da geet et nëmmen iwwer Wëssen. Mee wat wier dann elo esou schlëmm, soe mer, wa moar ging decidéiert ginn, de Staat gëtt elo dëst Joer am Budget, ech mengen, Gast Gibéryen, 23 Milliounen Euro sinn et fir 2008, d'nächst Joer, déi virgesi sinn, déi un d'Culte ginn, de Gros geet natierlech un d'kathoulesch Kierch, well déi einfach hei am Land méi wichteg ass. Wéi schlëmm wier et dann, wa mar ging gesot gi, sou, déi do 23 Milliounen Euro ginn net méi bezuelt. Lo féiere mer de System an, wéi den Otto per mille zum Beispill. Wär dat dann net ëmgedréint awer och eng Chance? Esou zum Beispill an Italien huet sech gewisen, an Italien gëtt et eng kathoulesch-chrëschtlech Traditioun, datt de Gros vun de Leit gëtt hiren Otto per mille, oder wéi een en och ëmmer wëll nennen, awer herno der kathoulescher Kierch. Ech schloen Iech en Deal vir haut den Owend. Kommt, wa mer d'Rad zréckdréien, da kommt, mir dréien et zréck bis no der Franséischer Revolutioun, da soll de Staat der kathoulescher Kierch déi Propriétéiten zréckginn, déi si deemools geholl huet, an da kréie mir de Betrib, mengen ech, trotzdeem un d'Lafen. Mee dat ka jo net sinn, datt an engem Joerhonnert déi Kierch alles ewechgeholl kréit an da kréit se gesot, ma well mer iech dat ewechhuelen, ginn d'Gehälter vun den Hauptamtlichen assuréiert vum Staat an da gëtt d'Geschicht weidergedréit an dann ass op eemol d'Traditioun fort an da kënnt eng nei Generatioun vu Politikerinnen a vu Politiker an da soen déi, ah lo hu mir dat vergiess, elo huele mer hinnen de Rescht och nach. Also dat, dat, déi Equatioun geet net op. Ech menge mir hu Kulturen am Land, mir hunn Mir hunn d'Kultur vum Kierper, mir hunn d'Kultur vun der Musek, mir hunn d'Kultur vum Gesank, d'Kultur vun der Kultur. An ech menge mir brauchen onbedéngt och eng Culture de l'âme. An da froen ech mech, firwat datt grad déi Kultur soll all Mëttelen entzu kréie fir handlungsfäeg ze bleiwen. Ech fannen dat ongerecht, ech fannen dat historesch net begrënnt. An do gëtt, mengen ech, de. d'kathoulesch Kierch och demontéiert. An dat deet mir natierlech wéi an ech kann domadder net net d'accord sinn. Ech menge kee géing deen Deal do agoen, keng Partei, keng Gewerkschaft, kee Futtballveräin, keng Federatioun. Ech ech mengen, et kann een dach net Mënschen, déi do schaffen an déi hir Servicer ubidden an der Gesellschaft, hiert Brout huelen. An an der Helleger Schrëft steet, Deen Ochs, deen un der Dreschmaschinn geet, deem kanns de d'Fudder net verbidden. Dat ass. Wéi ass et elo mat deem Deal, Gast Gibéryen? Jo, ech mengen, et muss ee kucken, d'Gesellschaft huet entwéckelt. Se ass haut nu mol eben net méi, wéi se virun 100 oder 150 Joer waren. Mir haten deemools mat enger Relioun hei ze dinn. Mir kréien ëmmer méi Reliounen an eis Gesellschaft hei eran an domadder gëtt de Problem net méi einfach, mee gëtt méi komplizéiert. Ech géif och mengen, ech gesinn och, souguer als Member vun der Kierch, eng Chance fir d'Kierch, wa se nei Weeër geet, an ech gesinn eng Gefor fir d'Kierch, wa se mauert, wann d'Kierch higeet a se seet, Ma dat hei ass elo eisen, dat hu mer an dat hale mer, well ech einfach soen, d'Realitéit ass nu mol eben do. D'Realitéit ass do, datt an eiser Gesellschaft d'Gesellschaft sech haut vill méi kritesch mat der Kierch ausenanersetzt, wéi dat viru 30, 40, 50 a méi Jore war. An ech mengen, d'Kierch kann elo higoen a soen, ma dat ass esou an dat muss esou bleiwen. An dann geet menger Meenung no dee Konflikt tëschent der Gesellschaft an der Kierch gëtt méi grouss, wéi wann d'Kierch elo higeet an seet, bon, komm mir versichen nei Weeër ze goen, déi en eis och erméiglechen, eis Roll als Kierch nach moar ze spillen. An do ass jo och keen der Dergéint, dofir maache mir eng Propositioun, datt se och muer nach hir Finanze kritt an déi sech eebe Schratt fir Schratt der Gesellschaft upasst, well et ass jo villes scho geschitt. Also ech menge mir däerfen, ech hu virdru gesot, datt mer haut schonn de Moralunterricht an der Schoul hunn. D'Leit hunn haut de Choix. Mir hunn elo den neie Lycée, do hu mer nëmme méi de Wäertenunterricht dran. Do huet de Staatsminister gesot, mer waarden elo do of, wat d'Resultat do ass an da kucke mer, wat do erauskënnt, wéi mer erëm weider. Dat heescht, et ass eng Entwécklung amgaangen, déi menger Meenung no, ganz objektiv gesinn, net méi opzehalen ass. Et ass einfach elo, wéi gesot, ech maueren ech oder versichen ech e Wee ze fannen, an ech mengen, hei sëtze mech d'Leit alleguer verstänneg an de Gros vun de Leit, och wa se net praktizéieren, géif ech awer mengen, steet nach éischter zur kathoulescher Kierch an esouguer vläicht Wann eng Konkurrenz duerch aner Reliounen elo vu bausse erakënnt, si vläicht esouguer Leit, déi soen, ma dann halen ech elo nach, schonn ech vläicht net méi all Sonndes an d'Kierch ginn, mee ech halen awer elo gär méi zu menger Kierch, well ech mer awer och gären déi Kultur, déi hei an dem Land gewuess a mat där mer gutt gewuess sinn, well ech mer déi och gären oprechterhalen. An elo maache mer eng kleng Paus, mer sinn gläich erëm do.